Anavari Chapalen, bet e toe arre o sevel ar skol diwan gentor e Nantek kant seitek a triugen, bet o ren diwan gouze pad ugen vloaz me meus tra, hiu diwan 5.000 bugel benag, kreske bet pedost a baoe meur a vloaz, 500.000 euroioù a dol bar budget ar bloa paset, peta e da zantimant. Ur mare start all da dremen dreist. Me e gwirionne an dud a zisonj buan bezo bet mare wal a oa startre. E daouzek a pevarugen, oa bez karzet tout ar skolerien, pet gant an dilabour, an asedik d'ar marese hag o labourat memestra a youlvad, dibosub vefe ober kemendal bremañ eve just, me bon, ne gaf ket din, evit respont d'ar goulenn, ur mare start, me ne gaf ket din ma yafe diwan da get e vefe a blamour d'ur guden ac'han. Evidon ez eus tu da gavout an ac'han. A pez a gont youl, fram, en am gafe mad an dud e bars evit ket derc'hel da vont varok hag marteze un enkaden egise a lako an dud da veza tostor hag startor assemblez. Hervezot an dalar vicheket gant an ergen, me meus tra baoe meur a vloaz bremañ, eve klevet ga diwan e diez ken sevel ar budget, diez kaout konchou yach en ur mod, hag ar zantimant mon eus emañ diwan en arvar meus tra. Ya deus un tu, me ve just eo ret kavout an ac'han a ne ket un afer vihan evit don a ben. Me rede gwelout pelec'h emañ ar c'hudennoù a fet ac'han. A plermañ eus var. Hag damzonj ar c'hudennoù a fet ac'han, a zo liammet evit kalz d'an tiez skol, d'an tiez kolach. Rede peia, an tier, rede lakad ar vugale, fermi. Rede andraze a bouez var ac'han budget pep skol, a neuze ma pouez ar ferm mui an implijidin an gelenerien, e vo start d'ar skolioù kas ac'han da ziwan evit pe ar skolerien. Ya, me andrahe a jomo, keit ma jomo diwan o gevredigez. Pas dreret, bez e c'helfe bez a ijinet traoù neve. A peseurt traoù da skouer. Sonja la ran en ur GIP, Groupement d'intérêt public, a c'helfe bez a savet gant a ranvro, an tiesker, an departamentou, evit mera ar skolioù, an batissou skol, lakom, trawar eve fet un tiker a zo perren deus ur skol, lakanian bars ar GIP, m'ave fait labourioù d'ober, ave fait ar GIP, ave fait kavet an tu da ac'hanti, hag andraze dija deus un tu ne bouez fe kekemen var an ac'han, a deus un tual, e rafe ive ur skeudenn fram officiel, evit m'ave fait un van an traoù. Peogwir ne ket reiz eve fe ur skol vihan ne fe ur ferm uel, hag un an all ne fe salioù prestet gant an tiker, hag ar pal eve fe digor, demokratel hag all, a zo diez da dizout d'ar marese. Ya, me a hemon din d'an lezenn bro France me meus tra, pe evezez en deskadur e stad hag a ben neuze eve peit pep tra gant ar stad, petraman ou d'ur skol prevez, a diwan zo ur skol prevez, a neus ket droat sanset d'an tiesker, da ranvro, da tout peso publik, peian pen da ben an tier hag ar fermou. Ya, me aze kemerez an traoù vel memain, o lavarout a lezenn zo aze. Me piv ne fe ijinet tammik e pevarzek a pevarugen e oa me gred an eus bet kevratou gant ar stad evit pe ar skolerien. Piv ne fe ijinet pez eo bekrouet diwan eve fe sinet kevratou gant ar stad evit m'ave fe ped ar skolerien gant ar stad. Hag eve just pezo beroet d'ar marese pa oa bayrou ministre an deskadur e stad, a oa un tammik stum speret an den ive hag an nesa d'ar marese da la roude kaout a memes statut hag ar skolioù prevez katolik. Me
netra nevir da vachata a da ginik trawal evit mon dreist ar statut-se. Pigur bezeus memestra kalz framou pe vardachen ar yechet, pe vardachen oual, hag o deus rôle interest foran, hag a zo kevredig echou. Nape da zo a kouskoude eve achantet en un doare foran, neuze peraket kavout un doare d'hag a santraou varo ke gise. Me evitse e oret beza un tamm deud mes deus a lagen pendaben, quoi, da la roude kaout a war a ran evit ar bla, evit gwelout, evit gelout prederia eve just var ur statut ave fait disavel. A lakaat ar familioù da beia, ben fin, un tamm bep miz, vel en ur skol brevez, pi ket trawar a he, Non. beia ar feurmou. Mais chez nebeut ur c'hoaz a achan gant... A blam de ber, pek ma ve lakaat an tadou hag ar mamou da beia. Ma ve rouet achan e Breiz, hag eret gwelout penaos emañ traoù e Breiz, maro departement pen ar bed €100 000 da zivan bepla, e piguer just a war, e ya en dro evel ur service foran. Andraze a oa bet kroget gant kozan, a oa eil brezidant an departement, me goudeze eo beken alc'het gant Pierre May, a Pierre May président an departement d'ar marese, en oa laret, ma rom kemense da ziwan, eo piguir e ya en dro evel ur skol publik. A m'ave fait laket an dud da bea bemiz, e ben neve fe kemi ar skol publik. A m'ave kollet €100 000 an departement hag ar anvro aro kemendal pe mur, e ben d'ar marese, e eve fe laket talvoude gezioù diwan davant d'antraoù, evit un abek sanset don aben a kaout muor a achan, hag eve fe nebeut eur. Me m'ave fe ne pen ur fram publik, ne rofen ket achan, m'ave fe, ma teufe da veza ur skol, e l'er m'ave fe da bea d'ar geren. Me gred modeus ron, mouestla un tamm ners e barz diwan, e c'hellon e rei achan. Hag an chanchamant speret a viche ive, diwan a viche goulennet gant ar familioù peia, hag eo eve fe atoar memeus ADN, ar memeus speret gant ar skolioù. Neve feket, hag eve fe laket an talvoude gezioù davant d'antraoù. Peo bez savet diwan, eo piguir ne roeket an tu an deskadurestad per skolioù publik da gaout ur c'hellen e brezonek. Hag setu perag e bez savet diwan, hag savet e bet dioustu en un doare lik hag digoust a digord an ol. Hag kendechel a ra evelse, a damzonj e rang kendechel evelse, daoust man e virket kempen ar statut, mont varo kavout traoù gwelloc'h, me rankout a ra chom evelse. Pigur ben ar fin ne oa ket un nebeut familioù e penkenta, o doa c'hont sevel o skolioù dezo, evit o bugale dezo, me gret e oa evit an ol bugale a fele dezo e Breiz. Hag a ben neuze, man eus kemoen da lakaat ar familioù da beia, on ent all a viche mont e barz an deskadurestad. Klask e oa bet bloavioù daouvil gant ar prezident Andrew Lincoln d'ar poent-se, un emglou a bet sinet gant ar stad, gant Jacques Lang, changement, da oa ministre an deskadurestad, Lionel Jospin ministre kata, hag e oa pres an deskadurestad, la fen ket da lonka, me da zigemer diwan. Ya, me ruzustad daonet neus torret an emgleose, oa bet sinet e roazont war an ton braz, gant Jacques Lang duet da zina. Bon, diputuse, me ar guden e brochal eo pa nemmel framou lezenel evel ar c'huzulstad pe kuzul ar bondreiz deus ideologiez an eket deus ar gwir e teuer a ben da gaout traoù e gise. Pigur a diviz ar c'huzulstad a oa an niver a ur vechou kellen e brezonek a ya dreist d'ar pez a zo red evit deski ur yez.
Puis au barek var ar bedagogiez tud ar c'huzulstad eve fait begouillet, ne nemet idéologiez. Mais chanchet an traoù oui, amzer zo tremenet, a marteze eus doare wal da gavout hag a glot gant an amzer, aze e oa koz deus en barza, en deskadur estad. Mais marteze pa ve gwelet pez a skriv prezident a ranvro izio an de, pa skriv eo re greizenet bro France hag e rank an dilenidi a ranvroioù kaout ar frankis d'ober o labour a da vont varok, e ve fetu da gavout ur statut avait fait liant mettre avait juste gant an deskadur estad, mais avait fait a ranvro perse, ne la ranket ur statut de ranvro el pendaben, avait fait andraze zo evidon une vreal, mais kaout meur un berziat e bars, diwan deskadur estad ranvro, evidon a ben da gaout un dra neve hag a yafe madenro. Beteus fians ba bet ar politikerez ba brochal ma viche digreizenet an traoù vroman on dei bennak beteus fians roi goudet tout ar bloavioù stomp teus bevet? Fichans martezen e ket ar ger, mais change la radine n'évoquais-tu au bermodal. Une affaire à zemokratelese da genta. Damzon j'ai red lakad an traoù var dachen an demokrateles. Ha ne ket epken var an digreizena, var an emrenerez. Marteze e fazier pa lakeren a rok an emrenerez. An draze a aon da dud Paris, d'ar gouarnamant, a kouskoude. M'avait fait a ranvroioù gant muor a c'halout evel m'avait aliez ve kenveriet gant Camre pe Catalunya, bon, disavel eve just ar statut. Mais damzonj eve fetu krinvad a ranvroioù hag pez ave gwelet er marement e a framou politikel evel ranvro pe tiesker hag a zo tos deus an dut hag a zal c'hantol. Pe an dut o deus izon hag e c'hellon nem arpa war ar framousse. Me rede ledannad ar framousse a kaout muor a galoudou ben ar fin. Evit gelout o bermad o labour. Hag meuzan e lar an tamm ar memestra président de ranvro iou an de. An ol la memeus mod, met te gazo bet memeus tra o vanifesti nous pet gwech evit muioc'h a gwirioù vi diwan, vi diven ar brezhoneg, vi muioc'h a blas vi ar brezhoneg e pep pler. Souez edon o velet penaos teus fians roi ma viv an traoù en amzer da zon er stad ma. Giz malaren ne ket ur guden a fichans, ur guden a marteze zeus tu lavarout lakad ar gouarnamant da blega, pe gant an nerzioù politikel ar vro, just a war, evit mont varok, m'ave fet dibabet, pe raze ive zo kiriegez un tamm a ranvro, ne la ranket eo super, pep tra yamad, agal, pig rede da dilenidi ranvro, lakad o fouez e bars evit a tout o ners evit ma teufe da vir da lavaroude intive o deus o labour d'ober. Andrei zo vi an digreizennan hag ar goulennoù budget a oa tro-dro da ziwan, met da larioal pe avel fas roi evit diwan, ne greskemi a niver ar skolidi bar skolioù. Chomara d'an mañval meustra un tamm de betor evit eget pevar mil. Dija pa zeleste, deus tout al labour bet kaset da ben dibaoe ar bloavioù degatriugen evit laka diwan da greski, pevar mil bugel, an drezo on dregantat bien tout ba breiz. Ya distere. Distere a fet niver a vugale.
bon, vraiment, que toin ket an va anti-eskol. An rez a vi rive ar skolioù d'avant varok. Mais bez eus traoù hag a rank be a gwelet c'hoaz, daoust mazin mat dija, ma ya mat a war an dro, e stumadur ar gelenerien. Red e gelout kaout tut barek da gelen, mais barek ive da zig emer tut, a kaout ur stumadur evit bruda o skolioù hag kas varok an traoù, hag a vechou marteze eus tut bugale, hag a zo techet un tammig da zonjal ne ket fall kaout ur skol vihan, ave fe egise o bugale ne vin ket bars klasou revraz, hag me pa du gen vla em eus tourmet da enep ar zonj se, hag damzonj eo un dra a ranker a toz tourm. Peogwir just a war, pa gomzen deus be a digor d'an ol, pa ve klasou revraz, e talv da lar, e ranker stourm gant an deskadur estad, e kaout ur post ouzpen. A kalz gwellor e kaout da stourm evit a c'hesk, eget evit kudennoù a derc'hel pezazo. Neuze damzonj a ze ranker an dro lakat penaennoù. Deus un tual, an demografiez bugale, a ya ive var zigreski. Ur spon hag e breiziz al dreistol. Ya, hag ma chom an niver à peu près unvel ne zigresket. Hag ar blamman mem estra, daou vid pem varnugen, ez eus raktre sous skol en dro. Ur skol zigoro e landreger, ur raktre sal zo koste orvez, koz a oaive nenbon, Skolach neve et al roazon. Et al roazon, da la roude vo un an e pep departement deus Breiz, pigurini naonet zo koz dija, zo pemzek vla, pe a dra da la kadant traoù davon, hag ive koste roazon, evit skolioù dinan, armezier, roazon zo mem estra skolioù braz, perag lakado bugale evit ar familloù en ur skol diwan, ma neus ket tud a genderc'hel war ler. A ze ive eve surmat kolet tut hag kaout ur skolach a zo ar gwarez wella evit mont varok. Bon, bremañ, eo ret ive kaout ar peadra da veza anavezet. Pigur meskach zo e pen an dut, e tre pa ve koje de skolioù diouiezek lod a lavaro dit « Ah ouais, les écoles diwan !» Memez o komz deus ar skolioù publik diouiezek, pe katolik diouiezek, pigur an anno diwan zo anved, me ar skolioù o un ne ket sur hag labour kenti a zo d'ober ive. Labour kerenti, peogwir matrahet neus cheñchet an tadou hag ar mammou a laka o bugale bet diwan l'art eus tou chantek, laket eus var vel, penonz ez eus tud bremañ a fel deo, ma jom fe bien ar skolioù, ur skol disañval, gant ur bedagogi ez matrahet disañval ive, hag eo veket gwelet bremañ tadou a mammou a lakad o bugale bet diwan blam min bien a disañval, a neket blam d'ar brezonek. Me a viskoaz ez eus bet deus andraze. Dechek e muur bremañ. Memez ar blavechou kenta, me trawar e displegamad d'an dut, n'om ket skolioù paralel pe an dvareal, pe agal eo da genta ur skol brezonek, ur skol l'er ma eus ur plas evit tud ar vugale, me pas tout ar plas evit tud ar vugale, hag eve fe muor bremañ marteze, me eo e penketa, pa teu an dutse da lakad o bugale bar skol eo displegamad de zo penonz e ya an dro. Hag me meus be gwelet tut o lakat o bugale bar ar skolioù evit an abegouse, hag o tont da veza war ler stourmerien. Evit diwan hag o teski brezonek memez. Da la roude, be a digor d'an ol a ziga sataou un dra bennak. Andra c'hoarve ive d'ur mare l'er ma veva just nebeut ur adud a voer brezonek, a nebeut ur adud neus bet
kleve brezonek tro dro deo. An tadou hag ar mamou Hyundai en daouvil ben varnugen, ar pe bras a deus auto, neus ket klevet, on yon ar web, on takouz, ar vam gouz, on tad ar vam, hag a ouie brezonek. A zez ur sapre chinchaman me meustra a fet rumatud, a neuhe a fet a stuman brezonek an neve. Ya, peogwir neus ket tu d'an dud igina, me tu va rumat pe va remziat din a zo a re zivea o deus bet klevet o zu de komz brezonek e trezo. Ma mes ma zin bet techet a rumat-se da gomz galek gant o bugale, a to a viskoaz on eus klevet brezonek hag on eus komprenet da nebeut pe komzet. Hag me vo degatri ugen. Me, bon, so bet surmat un nebeut varler, men nebeudou, quoi. Hag an dreze ar sakre troc'h evit ur gevre digez. Peogwir ar brezonek a oa bet a to a ze. A ne manke mui. A redegout ne manke mui. Neuze kavout doareou evit ma c'helfe an dut o deus ron beva e brezonek. Beva e brezonek. Da la roude pa ve kojet de stumadurioù evit deski brezonek hag forzik stumadurioù a zo e leiz meur a gevre digez. Damzonj ez eus da zigaz d'an dut ar brezonek, me da zigaz d'an dut ive istor ar brezonek. Hag chonjal emañ nous o ket me eve komzet brezonek a baoe miliadou a blavechou hag eve rumat a ne gomz ket mui. Hag an draze eret kemer e kon evit mont varok. Peogwir ne vo nemet divarioul an ol e yelo varok ar brezonek. Hag arabat ober un troc'h etre are ave fe ar skritel stourmer varno hag ar real. Damzonj an ol re hag a gomz brezonek e peogwir bremañ e felde komz brezonek. C'hon o deus komz brezonek, beva e brezonek, hag ma reont an draze e peogwir a meman e penkenta pa meus desket un tamm daoust ma ouien kalz, e wap ne ket peogwir e moarc'hon ober ze vel ma ya tudal d'ober broderez pe d'ober erez bennak, e peogwir ne lenn ket d'ober modal. An draze a teu deus fons an den, hag a re de gout an draze evit digemer an dud o deus ron deski, a digaz de ar pez o deus izon. Peogwir gwelet ve memestra tut o deus desket brezonek pat c'hwermis, lodal penaouvis, enfin bon, lod a gav labour e brezonek goude hag a c'hell komz, kendec'hel agal, me lod, alez, ya da gol un tamm peogwir no deus ket tro agal, hag neuze, teze oret d'ar framou ive gwelout a ren me gant Kemper Breizizel a ze ar gumuniez e Kemper ober a rem traoù ar vecharmiz an vet flapom. Hag e oa epken ar pal boda brezonegerien, petud o teski, evit dijoloi un dra bennak dre ar brezonek. Pe penonz eve gounet du, pe penonz eve gret vardro, pe neuze anavezout a la pousset war armez, me e brezonek, enfin, traoù sympa, pli just. Hag a liez, e oa tut o ton pe an dud a glas gant maze. Hag ne ket tout deski, me marteze lakad mur a bouez war ar pez ave savet evit an dud. Hag merzout a ran ive un dra, un difor etre a c'herioù bras hag a c'herioù bihan. Peogwir c'herioù bras hag e lakant Kemper vel ur ger bras. Neuze a ne ket ken bras se. An dud a c'hortoz kalz e ve fe gret gant ar framou. C'hortoz ve fe gret gant an tiker, pe gant ti avro, pe gant emañ, pe gant enez. Me ne gemeron ket into unan intrudioù. Da amvoda, d'ober traoù, agal, pez ave gret
kalzmuor ma mestra er bihan, ve gwelet brezon egaren pleuen pe trawal, a neus ket tut implijet, me an dut an em vod hag a ratrao. Hag marteze oret don en ro d'an en gounse, quoi. Just var hag yon ne ket dechu ar betse hag en ur mod ne ket bet chanchet logiciel diwan en ur mod pe gwir Hyundai ne ket mik en presandu da rei amzer, startigen, kalon da far da krampus evit gounid mouni, pe da manifesti, pe da c'hwestla amzer da zevel dosierou, an dud a zo c'hortos ma vichegret an traoù en o flas. Setu hag yon ne ket dechu ar mare peus te an vet er blavioù D4-ugen, P20-ugen, l'er ma oa yach ar bet kevredigechel a ze ne ket diwan epken. Se zo gwir evit an nol kevredigech war maremañ. Hag yon ne ket dechu ar maremañ. Megret ya en dro en ur modal. Ne vo ket arabat gortos e teufe en dro evel ar blavechou P20-ugen an rez zo sur. Ret e kaout tut da skoazella, tut da vicher, tut gopret lakom, pez ne oa ket d'ar marese, me ret e lezel intrudu d'an dut me mestra. A pa gaujez deus ober krampus, me meus gwelet tut bugale diwan, ur ober krampus betek pen an ozvez e fez nos kalana a ze an en a tregon a viskerzu, a melardit e oan skuiz, o doa roet ners hag amzer, me ken laouen e oan e fe dwe da ben kalana da voda daouvilden hag ur bern brezon egerien en o zouez, ma oan laouen e gurionet da rei ners. Peogwir, arabat kas an dud war en toudal ken ebeut, klask ober traoù an e zisoc'hont ket. Redet just a war, d'an dud ave implijet, pri intima d'an traoù evit ma gafe an dud, un tamm plijadur da gas an traoù warok. Hag m'ave interesset an dud gant o bugale, pa velonne o ton barger hag dijoloi ar bed e brezonek, an drazer o yo ners de evit mont warok. Gav dit e gwir a tou, Ya. pa ve klemet en nol gevredigechou poan an eus da gaout tud, poan an eus da gaout an benag a viche kwatant da vont da prezidant pe da prezidantez, da zorur pe da zor erez, poan an eus da gaout tud, a zo kwatant da zon deus noz, da eiz ar hant ar noz, evit an em vojou a ze poan deus an dud da gwid an ti. Rede ober an em vodou muor da c'hwerer, evit lod, rede ober an vodou de revizio, rede implij a pez a zo tu implij, hag marteze pri intima d'an traoù gant an dud a vicher just a war, evit ma ne bat feket pembervez. Pir gwechal e oa me mestra en vodou hag a bade, quoi. Bon, sympa oa en emat kavout, me galet an ishe ive ober trawal a vechou. Arabat sonjal e oa pep tramad evit gwechal, quoi. Neuze, bon, tu zo... Bon, eve just kavout tut prez da dapout kiriegechou, a jom ur guden. An em eus ket me an diskoulmou da bep tra evel just... Me gure a re yaouank a zo prest d'ober un dra. D'ar mare mo deus ron ober an draze, a ma plij dezo, e ma ino vont da veza e bars, me mera kevredigechou evito zo an aferal. No deus ket ron kol amzer o vera. Neuze, penons ober, nous on kere redevo kavout diskoulmou, pigur ep a c'hevredigechou, ne yelo ket an traoù warok. Ma ve gortozet di gant ar frammo, memez ma zeus politik erechioù yez gant tiesker pe departamentou pe ar an vro, ne ket an raze a lako ar brezonek da veza beo hag pinvidik a komzet gant an dut. Jeus var l'art eus dom e ret da ziwan kerenti muior gwellor an tadou ar mamou an dud a youl vad. Petra dal vont drahe kerenti muior pa ya ar yez divarvel. Ar yez a ya divervel, me bez eus kouskoudet tut a lavar o defe c'hon e vefe skoliatet o bugale e brezonek.
An en klask oa begret e daou vil triwer, a ziskoueze oa kalz familloù doa c'hon e vefe skoliatet o bugale e brezhoneg. Neus e damzonj, e oret diskouez efedustet skolioù diwan, evit ma vefen dibabet gant an dud, a diskouez ive an tu ou kemer pers, en ur mod positivel, evit ma kresfe an iver a vugale ar skolioù, pegur meuzan, ne beut blavechou zo bremañ, eve kenti gant diwan, pas eus enkadennoù. Hag kenti pas eus un enkadenn, a ya e pen an dud, a damzonj, ne laket anezo da vez a techet da lakaat o bugale barz ur skol hag a zonj de a c'hellfe mont da get. Neuze rede ober an difor etre kenti war un system hag penons displega pas eus kudennoù. Eve just eret ober an daou. Me damzonj e oret ive kenti war an entennoù neve ave digoret, war ar fet e ya en dro ur skol a ba oe ugen vla bennak hag ez eus disorc'hoù, pelec'h e digouet ar skolidi, a me war me, hag pas sonjal e begret dija, e begret pemplaso. Kenti a zo un afer derc'hel davon hag e ranker darmad kenti peogwir bez eus tud nan a vezont ket arabat sonjal e an a vezont. Se zo evel evit ur festival bennak. Avechou vegret ur super bruderez evit an tolkenta, hag ez eus ur bern tud o tont, hag blav ar lec'h an dud en dro o festival, hag e sonjont, tiens, eus ket bet kalz tud. Me oa ret kenti en dro evel ma vefe an ini kenta. Vit diwan en tamm er memestra. Blam de neus ket kresk ga diwan a padal zo kresk hag ur kresk braz avar gant ar skolioù publik. An dud neus meur a vians bar skolioù publik diouiezek e get bat diwan hag a trué en ur mod peogwir ez eus astro da lario gant ar budget, gant an tiez hag e ret stom ez eus an tamm deus an raze. Me bez eus un afer alive, ar skol publik a zo tre kichen. Aliez pa ve digoret un entat publik en ur skol publik, pa ve kroget gant ar c'hlaskenta diouiezek, darn vrasar vugale a ya e barz ar c'hlas diouiezek, a zo bugale a viche bez skoliatet er skol-se dija. Da lavaroudet tud a zo chom tre kichen. A ma oa prest tud ar vugale d'ober ugen pe tregont kilomet gwechal evit lakaat o bugale barz ur skol diwan, ba bremañ vek emigret, bremañ eve diwalet deus an endro, eve espernet, an amzer, an energiez, agal. Neuze an raze zo un diester all, peogwir me meus bet klevet tud o lavarout, me fe karet lakaat ma bugel e barz diwan, me aze daou kilomet, me meus ur skol publik, bon, ba tampi, dija evo un dra bennak. Neuze hag setu perag emañ an ofis o vunta hag diouiez, evit ma vefe digoret muioc'h a un tadou publik, peogwir e ouzon mat, seul vior, seul welloc'h, peogwir ne vo ket an dud o tont deus peltre tro dro. A zen eve ket grit divar chop diwan? Gaf ket din, gwelet eve tud o tont e barz diwan goude bezaet ar skolioù publik, peogwir ine skuiz eve fe ar lerc'hiet da kom ar skolerien e galek, padal o sonjede eve fe diouiezek an traoù, hag tudal zo laouen-tre, gwelet eve tud o tont e skolaj Kemper a zo bet e skol publik douarnenez diouiezek, hag deus ront kenderc'hel war lec'h. Neuze damzonj eo disinvel. Me ma fel d'an dud e vefe e gwirionne brezhoneger o bugale hag an baregechou hag kenez lakom e brezhonek hag e galek hag evit goude dibab ur vicher el ma vefe tud a implij brezhonek, neus ket a war a vrezhonek er skolioù publik diouiezek. Ha ne ket fazi ar c'helenner pe fazi emañ pe enez, fazi an deskadur estad ya, ne la rant ket. Peogwir kroui
Las pe diouiezek en ur skol e l'er ma ver vugale assemblez war ar porz, l'er ma nevo nemet galek, e l'er ma nevo nemet anter an amzer las e brezhoneg. Bon, neus ket peadra, neus ket a war d'ar vugale evit en dena. Da la roude, int a ouio brezhoneg, a ouio komz un tamm, a gompreno, me ne vo ket o barregechou ken braz. Gret e oa bet testou gant an deskadur estad, e ka ver a liveoù tizet gant ar vugale, dre gomz, dre skrid, hag aze o splant an difor, quoi. Hag daoust a vechou, ma ve gwelet skolerien skolioù publik, en gwestlet tre hag a teu a ben, hag glasko ber mur zo ken e gen an terkant dregant. Me ne ket e gise pepler, ne manket e gise ar sistem. Neuze, ne ket ken sur, ne ket ken efedus. Hag e breus kadi o deus kroget d'ober soubidigez ar publik. E bars skolioù zo, neuze... Pez somoen d'ober ez officiel ouz pen gant la lezenn mollak. Ya, da la roude, perag ne voun ket kevredigezioù tud bugale ar publik, hag ar skolerien, evit ma yafe varzu ar zoubidigez skolioù publik e breizive. A jeus var klermant da l'ar perag ne voun ket an tadou a garmam ou amman ba breiz e vel ma reont ba breus kadi. Nous on ket. Ne ket din... Peus ket ar jonj benag. Ne ket din da zigas a responze. Marteze ne veizont ket. Ne veizont ket ne ket ken efedus se hag ne ket trawar. Sur a war zo lod ne veizont ket. Hag lodal a zonj, dija anter ne ket fall, gout a ouin un tammig brezhoneg. A marteze ne ijinont ket e vo... man e ganar ket ar vugale tout aed ar skolach hag a liseo, pik an eus ket kal skolachou e l'er ma zeus katelioù brezhoneg ar publik na liseo, ma chom an aza goude ar skol kent aderez, int a zonj de, setu bremañ e mad e ouzon brezhoneg, men man e vege ken alc'het, ne ouzon ket, neuze dam zonj n'int ket dem skiantek. Pene kelian met ga brut ar yez, an neus karek, neus brut vad, ar kurin chikouret gant tout breus kadi ar zu, me evident dud e on dra bennak a bouez, ne vo ket kaset ar vugale d'ar skol, trawar e vo din l'ar nebeut frazennoù e eus karek a mat pelzo a fel ket din, memeus ma ouefe muioc'h. E breiz e vo gwelet an dra. Ya, me damzanj an dud a gas o bugale me mestra bar zor skol diouiezek, e pigur o deus un tamm spi. Un tamm? Ya, un tamm spi hag e sonj de e yellowman an traoù. E sonj de e vo efedus. Neuze, bon, eve just e tigas barregechou d'ar vugale, me evidon, ne ket neus ket a war a urvechou, a amzer, evit bez a soubet er yez, dres, evit ma teufe a ben ar vugale. Hag, me pa gomzer de stud ar vugale. Difor zo etre un tad per vamm hag a gas e bugel d'ar skol, hag a rezo kiriek, deus ar gevredigez diouiez la kom a rezo zo bet anvet evit kas varok an traoù, evidon a rese a rangfe bezam skiantek. Hag a fet bruda ar yez ba breiz, gruyena donnoc'h ma trahe ar yez bar son douar, a ba penou an dud ive, vid ma vefe an dra bennak red da pe breton, a gion ve gret trawar bar vro. Diwan ne ket evit ober tout an traoù, diwan a zo an arwez evit ar yez, men ne jen choket brud ar yez ba penou an dud. Ur sistem efedus, un arwez, hag gwire e pa gomzem deus niver a vugale, bremeg, diwan eus un impact kalz brasor war ar gevredigez eget an niver a vugale a zo barz diwan. Hag a viskoaz, pa vek komzet de skolioù e brezhoneg e teu an anno diwan e pen an dud. A just a war, pa gomzen deus ket enti,
a rabat en am gontanti deus andraze, setu perak eret Montvarok. Me damzonj e vankom a sociologourien. Pa ve komzet de stud Michel Rousseau a gal. Damzonj eo mad fe gant office public ar brezhoneg trourien, pigur eret dezo boueta tout ar goulennoù a teu deus an tiesker a gal hag labour zo evito hag e labouron mat, me damzonj eret kaout muioc'h a sociologourien a sokio liaisonnourien. Dor pe an ahe? Just a war, te oa o venegi, penans e chinche ar gevredigez, petra oa sonjandu da gal, evit digaz respontou, eret kaout studiadennoù fin, petra neus digazet an trorse, neve feke mui brezhoneg ar gevredigez, penans degaz an ro, tout an draze, ne te ket e gise du varigin un den, hag damzonj eve fait a bouez eve fait sortut hag made eve fait ive koulzadou bruda gant a randvro hag gant mignoned ar brezhoneg a zevida a c'hellen diouiezek an ol skolioù evit an dud vras da vont d'ober stumadurioù, me dra la zo e kregi gant ar beaba. Mezonj din e rankefe a randvro, liamma e obererez gant ar yez e breiz, a gant just a war, lavarout d'an dud, bretoned or, ur yez a zo e breiz. Hag kavout eve just an doareoù da lars, loganioù a gal, marteze gant sociologourien, just a war, evit kregi dre an draze. Pigur ben ar fin e par er bruderez evit ar c'hellen e brezhoneg, e vezer dija digouet d'ur mare. Hag rede maga preder an ol vretonet. A rez o beganet amañ, a rez o deus lec'hal, evit just a war, sevel kevredigez. Hag an drahet ne veke gret hu an deiz gant ar randvro? O veke gret a war, non, veke gret. E neus ket a seurt koulzadou bruderez, bez traoù evit traoù resis, me evit liamma speret breiz gant ar yez hag en doare modern izio an de, ne veke gret. A penons e velez an amzer da zon ben neuze, pa ouier e disken davad niver a vrezhonegerien, hag e ya muioc'h c'hoaz ar yez divarvel. Rede la kanei varvel, rede da framou publik tiesker a gal ober a pez a c'hellon int, evit m'ave fait klevet ve en tram e Brest, michans e vo klevet a ben nebeut er Bussou e Kemper. En treioù bremañ bar randvro. En treioù bar randvro. Bezolo da zonjo eo dister an draze, men ne ket dister. Pigur bez eus tud a c'heldon da vreiz, pe beva e breiz, e klevout tamm brezhoneg ebet, hag ur campagne dija. E vefe em skiantek an dud ez eus deus ar brezhoneg. Rede bez a uvel evit kregi ganti, me damzonj e a bouestre. Hag neuze eve just rede da pepini hag aze marteze evo tud o sonjal baia. Nel omket ober modal. Nel omket leskel an draze da vont da get, hag o devo ur youl d'ober an ramenak. Dilen e tout bet toulat bloav zo tik ar keper, a had dilen e tout bet hag e vezez bremañ atzo dilenet ba keper e kark e mesk an traout eus d'ober deus ar brezhoneg. Petra neus chinch e da speret da zoareoù d'ober a fet bout dilenet hag bout e kreiz ar sistem a just war kaout galout en ur mod ober traoù ba keper. O, a rabat un vreal var galout an dilenit dija. Ma ket gato ga piouman. Un tamm galout o deus
me a-ro kaout galout a-ro gimplij ar galout eret kaout dioul. Hag damzonj eo ret d'an dut be a prest d'an am gini kive. A pas beza e ken roulenata an nebeut dilenidi a zo evit ma vefe gret traoù. E Kemper ar chanson eus, puis laket on eus e plas ma mestra ur politik ereziez, evit ar c'henti ve diouiezek, a ze Kemper breizizel neus roet ur zavadur evit ober ur greizen evit ar brezonek hag a liestert sevenadurel, bon, gret ve kaset ve traoù varok, me perag, pigurezon meur a vrezoneger, en tiker. Neus ket nemet an avari hag a zo e karg ar brezonek, ez eus an ini zo e karg an implijidi zo brezoneger, eil brezidant KBI e karg an desachatut hag an ekonomiez hag al zo e karg ar brezonek ive, bez eus unan e karg de sevenadur breiz ur guzulierez e tiker Kemper zo brezonegerez ive, da la roude pa vezer meur a ini e ouesor kaout ur rouedat, me daouz da ze eret kenrechi hag a vechou e esor kenrechi tut an inket deus breiz, eget tut a zo bet ganet an man hag a zonj de just a war an draze zo echu. Me ep gouzout pez a golfen a damzonj ma yafe da get ar brezonek an nol e breiz a golfe an rabenag, memez a ren e gomzont ket. Penaos e lavar e sandrahe deo en un doare fetis. Giz ma lavar an dit, hag tis plegan, an ergel, an oiouler, ar pez a stag un den deus l'ermement, hag a drevraz an dud a gompren hag a ouelmad ne ket un dra koz, me hag eve displeget ive, a brezonek zo vel ar yezoual, ur benvek. Ur benvek evit eskem gant an dut, hag ne ket piguir eve desket brezonek gant an dut, e main o vont epken da jilaou kan a ouenou e ar mazeuz ur bern testenou e brezonek. Ne vir ket outo bez a brezoneger a plijou dezo ar metal. Bon, ne o nemet un douare hag un douare sevenadurel ive da veza vidant den, ne la gomzant ket deus ar sevenadur hag a zo liesseurt diavez. Me an draze zo lod deus an dut hag eo ret eo ber a seurt e c'helfe an dut beza enoez a bleunia er gevredigez. Meus ar sentiment en ur jila war anot pa ver dilenet ben ar fin un tiker brazvar, eval ini keper, e ranker sioulad an traoù, nebeut ar astoum, mur a ziol, der. Ne ket avel marteze, me bezeus ar fet bezat dilenadez, me ar fet kosa dive, red e kemer ekon tout an traoù. Hag eve just eret bez a sioul, pe ma dremenez evel unan 3000 enervet hag en eus ron ober an dra hag en eket edenet gant an traoal, me me chans n'an doare, pe gerezon e karg ar brezonek, me ezon e karg deus an ingaldet, mec'het potret ive. Hag an draze zo ive un danve, a zo fetis en un doare, vid an implijid diagal, me di fetis ive er gevredigez. Hag an draze zo talvou de gechou, hag avon a ya matre assemblez an daou. Hag pa vezer dilenet, me zo eilverez gant tachenou, me a pez a zo a bouez, e bezat dedenet gant tachenou a real ive, evit sevel ur gwir raktrez evit ker Kemper. Neus ket tu da unan, kas varok e afer ep bezaliamet gant a real, hag an draze hag emer kalzik amzer, ma mestra. Se eus ket dan me vo echu an traoù bremañ gant diven just var ingaldet potret merc'hiet, diven ar brezonek, diven a liester,
pas veles tout ar strolajou doare Trump en eus gouneit a penaos ar Stadoù Unanet hag ar memeus re on eus amman Europa ba pe bro hag a zo bremañ anti-wok, anti-machine, anti-anandrahe hag anti-environnement a tout. Teus ket dan meus tram a vo faz deom a vo ster da va. Ya oa, on a meus ne c'hellant ket la racontrol, André zo an kenius gweloutud gant seurt sonjou. Mais bremaik pa peus komzet deus digreizena e on o lakad an traoù war dachen an demokratelez. Hag damzonj, a rabat ken ebet ar stroladou politikel, c'hoari gant penaos e larez, le logiciel cause, hag ave fait laket bremañ an ol o deus d'an amroulenn penaos lakad an dud er jeu, penaos d'ar impredi an dud agal, hag evit just a war ma chomfe ar gevredigez demokratel. A m'avait fait chilaouet en ol. Hag, bon, gazez au labour d'Auberive, quoi. Blam de ber. Pegur pave klasket traoù. Evel, e Kemper avait un budget de Persia. Da la rode, an dud a c'hell kinik, rak tresou, a glot, gant interest o lek an dud, pe ar charter, pe traoual. Rede bezato var evez. Pegur eo an tomigato ar memezre a yelo barz ar Julio Carter hag gurionne ret en amprolen hag kinigon an dravid an interest olek, pe o interest dezo, neuze penonz chilaoa real a penonz neket tout lakat framou a zo 107 demokratelez Persia rede beza bepret var evez a pas sonjal e bekavet un doare hag ken er c'helegize. A just var pave tammal d'ar pen braz d'an dileni bet distak en ar fin deus ar bob, tramant deus un tammat deus ar boblans hag ober traoù wok, elitist, evit an nebeut strolaj ou epken, petai da zantimant just var. Noz evet ar malen, mais bon, kerz da c'houlenn digant tri pepe var a triugen milde no chom e Kemper, kerz da c'houlenn outo varz ar stred, goudarit petra e wok, zo kepet dregan vo gwest da respondit. Neuze... Mur vi pez a jonger. Ouais, enfin, lo da la rodit, se zo wok, me a lako a bep seurt traoù dinnan. Mais damzon, j'ai ret e rank an dilenidi be a tut giz a real, a chom tut vel a real. Me zo bet eil merez e Kemper e trepemzek a pev ar ugen a daou vilunan, kollet oa bet an tiker goude a oa eden roug an tudioù, bon, e daou vilunan, kemeret meus ma labour, laket meus ma anno evit bea renerez e diwan, gant meus pa du gen bla, hag ne meus ket gret tamm politik e resebet, pi gret diwan a zo ur skol a traken, bon, hag at kroget meus, pa oa echu ma labour e diwan, pa zo net var ma leve. Mais moi bevet a rok bea dilenadez, a var l'er, a ne moa ket chinchet e tretan. A marteze, e tud zo a gazonj de, in tud a bouez, pigur in dilenet, echu e anraze, neus ket mui no tablet. Red dan dud gouzout, ma in put evel a real, o deus d'ur mare, da gemer pers, da gas varok interest ar ger pe an departement pe ar andro. Ne ket evito in dilenet. Mais gurionne evit kas an traoù varok. A mem estra eve kavet muor-mui a dut egise touesk a rumadou neve. A ze rospi. A just var a fet rumadou neve, penonz e velez, hag peler e velez, a rumat emzaou neve evit ar brezonek. Ben, streviet, difetis, evit poen. Bremaik an eus komzet deus kemer pers e c'hevredik echou et tout, koumoulek un tamm, megret e vo deus outan, deus tut,
pesseur de mode, la roue d'Arafen da Reiawang, pas gomzes de ce Rumadou Neve, yo deso, da zevelnian ive. Mais meus beke meret pers e bars ar gevredige sant vet skolan emzao. Neus tumet ar c'han, men ar fin hag neus ive bet ar zonj da zig eriskolioù e brezonek d'ar mareser, ok m'ave fait krouet diwan, hag a draze a glote gagnant, a labour vez e gret e brezonek, vraiment, bah, da Reiawang ive da zevel ar framou a glot ganto, ne ket ar e goz a zo vont ar framou evit ar Reiawang. A pler ma reia on ze gueul a rezon eo? Ba gwelout a ran reou yaouank, me a zo muor gant stroladou bihan, mignonnet a gal, neuze penonz kaout, penonz bod ane, marteze ma tourne da vez a em skiantek, ma vegret meur a campagne evel mal a ren bremaik, piouar, hag marteze maia traouzo da get e sonjin ma ne ket possup ive, hag e kemerin an traoù e kark, me bezeus goulennou, a zo ez d'ober, me a neus ket a respon. Daou c'houlenn epken evit echu evit kloz ar penad kozman, da ziget a tos anterkanvloa a storm evit Breizh, evit ar brezonek, evit Oriez, peseurt sell te steiv ar tout ar bloavioù-se. Tremenet din founustre, buantre, hag damzonj pa vezer o stourm evit menochou, evit unan benag, evit un dra benag, evit, ba ben ar fin evit, même eus ar zantimant be a bet o stourm evit an demokratelez, er gevredigez, gant tout pezaillat da eul, a yez ar zevenadur an dud amañ, hag ya tremenet founustre, hag kalz a blujadurioù meus bet. Ben ar fin evit disonjet ar mareoù start, hag e songer eus tout an dud, pinvidi gant eus gelet anavezout, ober an tamm en ganto, PVF e Breizh, per brouioù alive, hag an draze zo plus justre. El goulenn he da heul, an amzer da zon la kom an degloa, ugenvloa da zon evit diwan. Damzonj an degvla o ton a vo pouezustre, ar o komz deus an ugenvla da zon, peogwir red kemer divizou bremañ, a kaout ur gwir preder, kaset varok er skolioù, e kuzu meran, en emvodou meur a gal, met kemer amzer. Pas kaoutron ober an devez hag lavarout, ba setu pez a vo goulennet gant ar anvro ar stad. Non, lakad ur gwir preder da l'arb, e daouvil 6 varnugen e vo diwan anterkambla, daou stad ne ket ar mare an digwez, an anterkambla-se da lavaroude, bon, ba, anterkambla zo paset, penonz e mo vont da zevel an anterkambla al, penonz e vo gret, hag an piou, hag pesat fram, hag al, hag an draze ave fe damzonj ur c'hlaustre a c'heller don a ben dioutan. Chansou zo, ma ya fe diwan da get ar vech bennak? Chansou, mel ar fe kent ur risklou, ar fe ar chans m'avait fait kavet ur statut disavel hag m'avait fait kemet an doare statut. Mais ar riskl a zo ato, pa oa zo komz de stud evel Trump a gal, ne ouz er ket petra ar eldon ar galout, peseurt skoioù a vo war an en, mais damzonj ez eus kouskoude danve hag energiez e touez kan dud po Breizh evit mont war-raok.